мүнүүтэҕэ улууспут бары нэһилиэктэригэр махталлаах дьоннорун, махталлаах көлүөнэ ыччаттарын аатыттан өйдөбүнньүк уота күлүмнүү кытыастар. Ол этэ от сэрии ынырык сыллара тыыннаахтар умнубат сыллара Сирдиги сомоҕолорун күүс оҥорон партиян народу Аҕа дойду сэриитин сыллара герой дьонун элбэт ааттара бар дьон махталлаах санааларыгар умнуллубат уот буолан ол дьыллар тырымныы умайа тураллар. Уруй буоллун кыайыы күнэ, өспөт-сүппэт кэриэс күнэ, айхал буоллун көҥүл күнэ, өлбүт герой тиллэр күнэ. Ол этэ Буойун эһэлэрбитигэр, эбэлэрбитигэр уруй, айхал, ура! День Победы, как он был от нас далек, как в костре. Ура! Обгорелые угли, этот день мы приближали, как могли. Ура! День Победы, День Победы. Ура! Албан ааттаах армияҕа уруй, айхал, ура! Дни и ночи у морпедов Туругурдун улуу кыайыы күнэ! Ура! Дни и ночи Буойун эһэлэрбитигэр, тыыл ветераннарыгар, сэрии кэмин оҕолоругар уруй, айхал, ура! Кыайыылаах саха норуотугар уруй, айхал, ура! Светлая память героям войны, чьи имена помнит хмурое небо. Поклонимся низко, возложим цветы тем, кто, увы, не дожил до победы. кэлэн бу күнү халлааны умсугуйа көрбүт уонна суох буолбут. Ахтыаҕын кинилэри адьырҕа өстөөхтүүн хапсыһа, саа-саадах тутан Ийэ дойдуларын геройдуу көмүскээбит ньургун уолаттары кинилэр бойобуой суолларын Сүһүөхпүтүгэр туран чуумпуран кэриэстиэҕиҥ, кинилэри кыайыыны аҕалбыттары, өлүүнү кыайбыттары. Күн бүгүн Улуу Кыайыы 77 сылын көрсөбүт. Улуу Кыайыыны аҕалсыбыт саллааттар, тыыл куһалҕалаах олоҕун олорбуттар, кэм-кэрдии ааһан бу үөрүүлээх күҥҥэ үгүстэрэ кыайан тиийбэтилэр. Аҕа көлүөнэ эриирдээх-мускуурдаах, араас историческай түгэннэрдээх олоҕуттан биир кэрдииһин Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии сылларын фронт уонна тыыл кыттыылаахтарынан киэн туттабыт, албан ааттарыгар сүгүрүйэбит. Бүгүн Улуу Кыайыы, бүгүн Өрөгөй күнэ, сүүһүнэн мөлүйүөн сүрэҕэ долгуйар. Өрөгөйдөөбүт норуот үөрбүт хаана, кыһыл сардаҥалыы кыыһар, өркөн күннүү күлэр. Кыайыы! Республикабыт төрүттэммитэ 100 сыллаах өрөгөйдөөх Өрөгөй Кыайыы күнүн сааһынан эҕэрдэлииргэ дылы биэрэбит Баатаҕай нэһилиэгэ олохтоох бэйэни салайыныы дьаһалтатын баһылыгар Белорусскай Михаил Михайловичка. Үтүө күн буоллун! Убаастабыллаах Баатаҕайбыт нэһилиэгин олохтоохторо, эһини барыгытын бүгүҥҥү өрөгөйдөөх Кыайыы күнүнэн, Кыайыы 77 сылынан Итиитик истинник нэһилиэк дьаһалтатын общественноһын депутаттарын уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибитин көҥүллээ. Бу күн оттон биһи тохсус маайга кыайыыга икки саҥа дойду сэриитигэр кыайыыны уһансыбыт биһи сэрии ветераннарбыт, тыыл ветераннара, үлэ тыыл ветераннара кыайыыны уһансаннар биһиэхэ бу биһи эйэлээх олоххо олоробут диэн биһи кинилэргэ махтаныах тустаахпыт уонна кинилэр ааттарын күнтэн күн, сылтан сыл үйэтитэ турар эбээһинэстээхпит диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһи бу кыайыыбыт болуоссатын суолталааммыт комплексное развитие сельских территорий программанан сөргүтүллэн оҥоһуллубут кыайыы болуоссаппытын үөрүүлээх быһыыга-майгыга хайаан да арыйыахтаахпыт диэммит сыал-сорук туруорунаммыт бүгүн арыйдыбыт. Оттон бу историятын бүгүн барыта сценарийга үчүгэй баайдык ааҕылынна. Биһи биир дойдулаахпыт, ученый-историк, биир бастыҥ киһибит Дмитрий Дмитриевич Петров көҕүлээһининэн кыайыы болуоссата оҥоһулларга диэн саҕаламмыта. Оннуттан бу кэнники сылларга хаста даҕаны сөргүтүллэн бу быйыл биһи Арый аныгылыы оҥоһуулаах болуоссакка дьэ бу пандемия кэнниттэн бары көрсөр үөрүүлээх быһыыга-майгыга кэлэн олоробут. Ветераннарбытыгар махтаныаххайын, өссө төгүл барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, дьоллоох олоҕу уонна барыбыт үрдүбүтүгэр халлааммытыгар эйэлээх олоҕу баҕарабыт. Биһиэхэ оттон бу Бүгүҥҥү Кыайыы 77 сылыгар хомойуох иһин биир дэһэрии бэтэрээммит хаалбата биһи нэһилиэккэ. Ол гынан биһиэхэ сылтан сыл эмиэ хомойуох иһин үлэ тыыл ветераннарбыт эмиэ аҕыйаан оттон билиҥҥи күн бүгүҥҥү күҥҥэ икки тыыл ветераннаах уоннааҕы сэрии кэмин оҕолоох сэрии кэмин оҕолоохпут. Онон кинилэри эмиэ биһи махтанан тураммыт барыларын Өссө төгүл ытыс тыаһынан ититик истинник эҕэрдэлиэхэй. Онно иннэ диэн тураммын манна биһи бу үөрүүлээх параакка митиҥҥэ кэлбит нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан Прокопий Прокопьевич Белолюбскайга сэрии кэмин оҕотугар кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээ. Үтүө күнүнэн буоллун нэһилиэкпит олохтоохторо, тыыл ветераннара, Сэрии кэмин оҕолоро, кырдьык даҕаны бу Аҕа дойду сэриитигэр биһиги ветераннарбыт олохторун толук ууран, биһиэхэ сырдык күн, эйэ, дьол иһин турууласпыт дьоммутугар биһиги үйэлэргэ сүгүрүйэбит, махтанабыт уонна ытыктыыбыт. Кыра тэрилтэлэр холбоһуктарын ааттарыттан биһиги бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарыахпыт Готовцева Ульяна Алексеевнаҕа. Уонна оттон сыһыарыылаах тэрилтэлэр бэйэлэрин ветераннарыгар подароктарын дьиэлэринэн кэрийэн туттарыахтара. Барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабыт. Ыччаттар бэйэлэрин акцияларын хаһан баҕарар нэһилиэк иһигэр оҥороллор. Ол курдук бэҕэһээ Георгиевская лента диэн акцияны оҥорбуттара. Нэһилиэк иһинэн ленталары тарҕаппыттара. Киэһэ Свеча памяти диэн акцияны манна болуоссаппытынан оҥорбуппут. Уонна быйыл Галактионова Мария Ильинична салайааччылаах ыччат кыргыттар бу сэрии кэмин оҕолоругар уонна тыл ветераннарыгар бэйэлэрэ маннык үчүгэй баҕайы Георгиевскай лентанан оҥордулар уонна урбаанньыт Петрова Александра Петровна Бородинский хлеб диэн акциятын эмиэ салҕыаҕа дьиэлэринэн сылдьан бэтэрээннэригэр биэриэхтэрэ. Онно түгэнинэн туһанан сэрии кэмин оҕолорун, тыл бэтэрээннэрин сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит уонна Георгиевскай ленталары туттарабыт ыччат аатыттан уонна бүгүн манна кэлбит Анна Петровнабытыгар эмиэ бэйэтигэр бу анаан оҥорбуттара кыргыттар уонна тиэрдээбит диэбиттэрэ. Махтал. Дьоннорбун ититик истинник алгыс аҕа көлүөн аатыттан уонна бэйэм ааппыттан эҕэрдэлбин көҥүлэ. Эһиэхэ баҕарабын бастатан туран доруобуйаны, туох баар үтүөнү кэрэни. Бары билэрбит курдук быйыл Кыайыы, Улуу Кыайыы буолбута 77 сылын туолла. Кырдьык даҕаны бу сэрии алдьархайдаах кэмнэри, кэмнэри ааспыппытын. Эһиэхэ баҕарабын бастатан туран доруобуйаны, туох баар үтүөнү кэрэни. Бары билэрбит курдук быйыл Кыайыы, Улуу Кыайыы буолбута 77 сылын туолла. Кырдьык даҕаны бу сэрии алдьархайдаах кэмнэри, кэмнэри ааспыппытын биһи аҕа көлүөнэттэн барытын билэн олоробут. Мин наһаа бүгү элбэҕи этиэм суоҕа. Бары билэбит, ааҕабыт, көрөбүт. Но ол гынан баран бу Баатаҕай нэһилиэгэр туох үлэ барда диир эбит буоллахха мин кылгастык тохтоон аһыам этэ. Бу Баатаҕай нэһилиэгэр аҕа көлүөнэ биристээтинэн үлэлээбитим 15 сылым томтойо туолла. Ону биһиги бу сэрии ыар сылларын анаан санаан тураммыт ахтан ааһар буоллахпытына улахан үлэбит диэн кинигэ таһаарыыта буолла. Бастатан туран бу Саха сиригэр таҕыста биһиэхэ память Великой Победы Якутия в годы Великой Отечественной войны диэн Саха сирэ Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар диэн кинигэ таҕыста. Бу Улуу Кыайыы 70 сылларынлаах кинигэ. Манна биһиги нэһилиэкпититтэн эмиэ олох туран олорон хаалбатыбыт. Биһиги нэһилиэкпититтэн дьоннор киирдилэр бу Ефимовтар семьялара. Ефимов Денис Алексеевич уонна Анна Егоровна семьята. Бу эмиэ Кыайыы 75 сылыгар биир кинигэ таҕыста. Бу эмиэ улахан кинигэ буолар. Бессмертный подвиг якутян в Великой Отечественной войне диэн Саха сирин дьонун өлбөт-сүппэт хорсун быһыыта диэн кинигэ. Манна эмиэ биһи баатаһайдарбыт бааллар, онон бу кинигэни олох булан хантан даҕаны атыылаһаҥҥыт дьоҥҥутугар бэлэхтээн бэйэҕит көрө сылдьыҥ. Эдэр көлүөнэ хайаан да көрүөн наада, сааһырбыт өттө бу кинигэни көрөн ааҕан бараҥҥыт бу биһи дьоммут манна бааллар, манныктар диэҥҥит кэпсээн сырдатыҥ, үйэлэргэ ааттата туруоххут диэн баҕарабын. Аны биир улахан үлэбит буолла бу сэрии кэмин оҕолоро диэн бастакы туома таҕыста. Кэлэҕэски ыччаттарбытыгар өйдүү саныы дьалан туһугар уонна бу Баатаҕайбыт оскуолата наар бу манан өссө дьарыктанарын туһугар диэн мин бу оскуола дириэктэригэр Альяна Алексеевнаҕа бэлэхунабын. Бу кыра да буоллар куһаҕын сылтаабыт. Аны өссө биир кинигэбит таҕыста бу оҕолорун сэриигэ атаарбыттара диэн. Бу саамай кырдьык даҕаны киһи эрэ барытын дууһатын аймыыр, дууһатын уйадытар уонна олох өйдөөҥү хойукку ааспыт 77 сыл анаа төр буолбут түбэлтэҕэ хайдах эрэ киирэн кэлэҕин уонна дьэ бу балаҕаны ханыыгын ким эрэ оҕотун, ким эрэ кэргэнин, ким эрэ аймаҕын атаарбыт түгэнин хайаан даҕаны ханна эрэ хараххар көстөн ааһаҕас курдук. Онон эмиэ бу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах эмиэ кинигэ таҕыста. Бу кинигэҕэ эмиэ биһи Баатаайбыт нэһилиэгэ баар. Онон дьэ бары бу кинигэни булан ааҕаарын. Сири кылгастык бу Аҕа дойду һэттэ һэттэ сылынан эһиэхэ информация кэриэтэ оҥордум. Онон дьэ бу барыгытын бу Кыайыы күнүнэн өссө даҕаны итиитин истинник эҕэрдэлиибин. Сэрии суох буоллун диэн баҕарабын. Бу билигин этэргэ дылы телевизор, радио барыта Украинаны кэпсиир, бары билэн олороҕут. Биһи оҕолорбут бу мин буквально аҕыйах хонуктааҕыта түөрт оҕо эмиэ барда. Онон дьэ эмиэ бу история эргиллэр диэбэккэ история иһин биир эргиллэр. Но ол гынан баран биһиги кыайыахпыт диэн баҕа санаалаахпыт. Барыгытыгар эйэни, главное эйэлэх халлааны, доруобуйаны бары үчүгэй баҕаран. Бары бары. Чэ, күндү доҕотторум, ону сэриигэ дьыбыккии курдук наһаа долгуйдум. Ону бырастыы илин Табассатан туран бүгүҥҥү Аҕа дойду иккис сэриитин сэттэ ылынан эҕэрдэлиэм этэ. Бу Батаай олохтоохторун барыларын, тыыл бэтэрээннэрин, үлэ бэтэрээннэрин, сэрии ылларын оҕолорун бу өрөгөйдөөх тохсус маай бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин оҕолор. Кэмин үгэһэппэккэ туран, барыта да хорукка-бичиккэ, телевидениеҕа да буоллун, бассаапка да буоллун, бу сэрии туһунан балайдаахтыллар. Онон мин үгэһэппэккэ тураммын бу кэлэр үүнэр көлүөнэҕэ биһигини солбуйар ыччаттарга баҕарыам этэ. Ээ, бу Аҕа дойду иннигэр улахан иэстээххит. Тоҕо диэтэргит, биһи аҕа көлүөнэлэрбит, эһэлэрбит, эбэлэрбит хайдах курдук сиэртибэлээн туран бэйэлэрин тыыннарын толугуран туран тэрилэспиттэригэр биһиги иэскин үрдээх элбэх. Ол иэскитин толороргутугар оскуола оҕолоро үөрэхтэригэр үчүгэй буолуохтарын наада. Аттыы үлэлии сылдьар ыччаттар үлэҕитинэн бу кыһалҕаны үлэҕитинэн үчүгэй үлэҕитинэн толоруоххут диэн эрэнэбин. Тэйдиитиэтэн туран бэйэм ахтыыбын бүтэрэбин. Сергей Борогонскай кыайырыта. Эрэ, кырай эрэ кыталык буолан, кырдалы сыһыны үрдүнэн кыайыы ырыата, күөрэй эрэ күөрэгэй буолан, күөх холооннору үрдүнэн күн дьолун үөрүүтэ, ылла ымыы чыычаах буолан, ылла алаас ахсын, эйээр этигэн хомус буолан, элгээн сыһыы устун. күн сырдыга буолан, айхалла айыы дьонун алаһа дьиэтин аанынан киирэн, уруйда урааҥхай саха уйгулаах остуолун ортотугар тыган, айхаллан албан кыайыыламмыт аҕа дойдум, үөр өрөгөйө үрдээбит үтүө норуотум, сэрии сиҥнэрбит бааһа сир иэйиититтэн устун диэн күөрэтэн биэр көмүс балтаҕын күрүөлүү оҕус ыаллаах толоонноргун күөх буолаҕын ыллатан ис охсон биэр оһуордаах хомуһун тылын ураата остуолун иннигэр ойуур тыа иһигэр ураата улуу муоралар улараларыгар ураата очуос хайалар чыпчаалларыгар Нөрүөн нөргүй, үүммүт дьоро күн ытык мааны ыалдьыттара, эҕэрдэ эһиэхэ, тыыл үлэ ветераннарыгар! Улуу Кыайыы 77 сылынан Николай Николаевич Тарскай аатын сүгэр Баатаҕай орто оскуолатын үөрэнээччилэриттэн Бүгүн ытык күн, бүгүн курус күн, бүгүн ахтыы күнэ, бүгүн Кыайыы күнэ. Бэс ыйын сирбэкки күнэ 1991 сыл Ийэ дойду көҥүлүн холорук курдук эрэ ытыйан, сэрии аймалҕана кууспута. Сэрии диэн тыл дьиэттэн дьиэҕэ харах уута аргыстаах киирбитэ. Чуумпу сайылык дьиэтин сэрии тыйыс тыала атыллаабыта. Улуу аҕа дойдубут бар дьоно өстөөҕү кытта утары турбута. 1418 Өлүү-сүтүү ындыылаах хара күннэр ааспыттара. Үүммүтэ Кыайыы күнэ, үүммүтэ өрөгөйдөөх үөрүү күнэ. Саха саллаата Кыайыы кынаттанан кытылыгар тиксибитэ, ахтылҕаннаах алааһыгар атыллаан киирбитэ. 77 сылын томточчу туолла. Аны сүттүн үйэлэргэ алдьархайдаах уот сэрии, кустук буолан бу сиргэ куустун эйэ киһини. Кыайыы, кыайыы, кыайыы күнэ! Улууттан улуу кыайыы күнэ! Без войны, солнце радость нам даны. Мир без войны, мир без войны, рады и счастливы мы. Дед, спасибо скажем вам, что сохранили мир вы нам. Мир без войны, мир без войны, рады и счастливы мы. Будет свобода на земле, двери закроем мы войне. Мир без войны, мир без войны, рады и счастливы мы. Мир без войны, мир без войны, рады и счастливы мы. Айхал буолун эбээлэргэ, уруй буолун эһээлэргэ, Улуу Кыайыыны аҕалсыбыт ытык мааны дьоммутугар! Уруй, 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 айхал, айхал, айхал! Сүрэхпит тэбэрин тухары, сүһүөхпүт уйарын тухары, саныахпыт, ахтыахпыт, ааккытын аттыахпыт, кэнэҕэс сыччакка киэн тутта кэпсиэхпит, андаҕайабыт, андаҕайабыт, андаҕайабыт.